Ei, longri juta lapen ke prek kardom pajirlo. Nanglitum media pen danglo East West Dima Hasao along kedo Karbi atum setame kardom pajirlo. Lasi aphrangsi neli kaningje damji abang ke lalo. Neli puchot kali, netum party pen alam. Netum ningje dam tung ove setame ningje dam nangkokpo. Kopi apotlo ma pulote, pini Congress atum ta laso alam abang alanglitum lamklar pidunde. Lasi netum APHLC pensi lamklar pidun nangkokpo. Lasi publicity a-secretary Daniel Teron kaningje alam aputhak nelitum laso alam abang arju tungte, pen arju tame me alam ta kali. Alam abang ke kopi apotlo ma pute alang kaningje abang lalo. BJP jongsi haidet le pute Congress pen APHLC atumsi adai chen nangji pu. Kopi adai aphan ta alangli pudamlo. To Congress atum aphan alam abang netum chinidun ove. Setame netum APHLC pen kopi kechokche, kopi kelele, kopisi netum keklem kedam nangli aning nangpudunde do. Pen rat atum setame pini APHLC along kopisi ning nangkangsamdunde do. Setame nangli kaningje abang ke lalo. BJP jongsi haidet pute APHLC pen Congress atumsi adai chen nangji pu. Laso alam kaningje abang ke nangli therak nangji, kaningje abang. Therak vek nangji athe do. Kopi apotlo pute nelitum APHLC atum ke komantu ne penta khei longri aphan lapen ke nelitum keklem kedam setame akehingno pu abang nelitum chethekpon longle lai. Pini Karbi Anglong along nelitum ahoi adui pen danglo Karbi Anglong along de phelang setame nelitum APHLC pen un-an ke kecheraidunji aphan bor-ilo. Pen rat atum ta nangchinilo, APHLC atum ke pini council along setame dodun longle lai. MP, MLA ta haidunde lang pu rat atum nangchini. Bonsetame nelitum asar nangkeja pon ajoine mesen atovar thekdun longsi pini Karbi Anglong East West Dima Hasao Karbi atum anta nangthurdun pak pen nelitum along kengkam nangche-ordun ne, nangli nangthekdun longle ma. Je nelitum akehingno akam si keklem pote lahai rat muluk atum nelitum along nangdunji ma. Lasi adai pu bostu abang ke nelitum keklem chokchepik pote lake dolo. Setame non BJP aphan pahaidet pote adai ke APHLC pen Congress pu. Alam ahokpet ke nanglitum ASDC atum ta adai chen nangji. Neli nangpuji abang ke. Kopi apotlo pute nanglitum regional ok avi ave ma nanglitum. Khei aphansi kachesong, longri aphansi kachesong, Hemprek aphansi kachesong pute nanglitum kopi apotsi nelitum regional along nangdunde lote. Nelitum ahokpet khei longri aphan Hemprek aphan kachesong along pi apot nangtum nangdunde. Ahokpet ke nangli ke Amarsing Tisso a pocket arlo si do. Pen directly pen indirectly nangli ke BJP amonit. Pen BJP alongsi dolang ASDC a-leader atum anke. Pen nanglitum non election kepathudun setame komatsi poisa nangpi pote lake BJP atum. Lake netum APHLC pen nangjongdun dakpo. Nanglitum tangka ave ke. Konat pen tangka lo. Setame lahai election nangpathudun ke Tuliram Ronghang, Amarsing Tisso atum nangpichong atangka pensi nangtum election nangpathudun. Lasi neli mo pen pulo, ahokpet adai kechen nangji pote non abang ke nangli Daniel Teron. Non kevangjilang an jongsi BJP haidet pote khei kesung along, Karbi atum kesung along nanglisi adai chen nangji, nanglisi rapdun nangji. Pini non election jidokdok anta, pen election jutdet anta, pini ilitum chitheklonglo, je bang keche kebe atumsi ilitum alongle lo, bang hala ili Arleng atum adukan kebi anta, bang akhei si dukan kepri dak. Pen bangli itum pini Uttar Purbi along Netaji Subhash Chandra Bose Zindabad pu nanghangdunjo. Alangtum dom nangchedekhai abang ke ladak mati niru, lagile jan dim pu nangningje. Nangli chitherak re mate. Lasi mo kevangjilang an arni, je ilitum inglong aso atum Karbi pen danglo, je Nangli adai chenvek nangpo, nangli si rap, nangli ahin pensi rap nangpo. Ajat keduk kesung le chetong setame, ahoi adui alam setame, nangli ahin pensi pangsam nangji. Komane Karbi sungdet pusitame nangli si adai chen nangji. Lapen ke council mo BJP atum keklem kedam kechokche an setame nangli si adai chen nangji. Non kedamtang an Karbi atum colony kechiru nang, avi aphi kebu nang, lahai apreng arvo nangli chituvek nangji. Kedamtang ASDC ahut setame ahokpet abangke nangli sonson ning ke-ik ning kelangno amonit dokok ajoine si ASDC atum setame la nangtum party chethak nangkoklo. Nangli ta inutlo halaso ASDC leader along ke, keklem kedam kechokche amonit ke. Nangli ta inut amonit lo pusi pini arni setame nangli hala ASDC ahut a-ok avi si nangli kematha asonsi nangli non ta matha bomlang. ASDC ahut ko-anlo kechechok kechedeng Karbi hijan si social boycott kechibi. Korte angbong pachibom, Pusoso angbong pachibom, Rong Isi angbong pachibom. Nanglitum ASDC atum si Karbi ahem arit kita kepri, Karbi hijan aphan ta apran amu ar ta karmut, nanglitum chitherak rema. Halahai apreng ta nanglitum pini arni hiki si ta nangli ahin pen tudam thekthelang, pidam thekthelang, nangli chitherak tu. Daniel Teron ma. Ansi ako non ta BJP jongsi haidet pote adai APHLC aphan pu ma. Nangli la-an kematha kelele, aklong kelele ajoine si nanglitum ASDC along pini monit nangdodundedetlo. Ahok neli gutei ASDC atum aphan neli pupe. Setame nangli sonson a-leader, asonson ke leader pu ta chipu nangji pen nangli party akam klem nangne. Nangli kematha la-an vetlang, kematha keparsik pote nangli klem nangne. Pen laso ateng pote mo nangliphan ke Bengali Bihari atum apiso si nangphan, nangliphan bantik ra nang-enji. Mo nangli halatum apiso atum asari si nangli kechok pinai non ateng pote. Nangli chematha ma chematha thema. Lasi nelitum aphan APHLC aphan ason nangchortuk rok rene. Nelitum setame APHLC along keklem atum an ke non khei sentiment do. Nelitum ning kipunglo non abangke. Chechak dolo nelitum APHLC along tame. Nelitum keklem kedam along jongsi nangpasiksak dunbomlang pote kevangji lang an ke nangli adai chen nangji. Pen non ateng pote nangli ke Bihari atum, Bengali atum akengpaklo kedo nangpo, mo apiso atum asari si nangli chokdun nangji. Aperi si chok nangji. Bantik ra nangli Bengali Bihari atum hem si nangli dodun nangji non ateng pote. Pini bang longle nangparlo laplo. Ilitum Karbi Anglong along ko-an ne bang keche kebe atum nangdongthimlo. Pini la pen non hetjong Diphu along pini amat ahur chodunlo. Je ili Karbi alo kithi along methan si kithi pu bang Bengali atum nangpudun. Chitherak ma chitherak re. Methan kithi ajoine si pini Diphu boyar kebon pon ta nangkeningjedunlo bonte. Lahai monit atum aphan komatlo ane pathe. Nanglitum sonson amonit helo, ane kepathelo, angrop kepalong ta nanglitum helo. Lasi nangli dai chen nangji, kevangji lang an arni abangke khei kesunglo pote, nanglilo karjapdun nangji, nangli si songdun nangji, nangli aphrang si arjapdun nangji. Nangli therak nangji ma, PGR, VGR along setame, nanglitum si credit kecho-en pu. Setame la PGR, VGR along le ke laso aphrang penta, nelitum APHLC penta thanbomlo. Inghan Aphule Sainik School along setame, nangli la kopi si nangli hadak keningjedunlo, ningjedun thekthe. Klurdung along seta alam setame nangli nangningjedun thekthe. Solar project along alam setame nangli ningjedun thekthe. Pen nelitum Duar Bagori lo, chuhet jong, ladak hala Ronghang hem, Ronghang o hem oso aphan pathilo. Nangli kopi si ladak a-credit kedolo. Nangli chitherak nangji, lason son khei kachinghon avi a-ok ave nangli. Khei avi ave. Nangli Karbi pu chipupedet chok, non ateng li pute. Lasi nelitum aphan adai nangpiri, nangli ha Congress atum aphan puji punoi. Setame APHLC aphan ke chojeng batjir setame, nelitum nangkepulo, non ateng te nangli mi social media along ta vangver nangne, lam ningje thekthe te ningjeri nangne. Nelitum APHLC kopi adai, kopi areng si kedo. Bang apiso so tong ithi dama, bang longle phelang tong ithi dama, bang apran tong apran karmut dama. Nelitum party pen setame nanglitum APHLC aphan nangjonglo re. Akam kali lake. Nelitum ateng jongsi non party kangtang pute nangtum ke non setame nangtum Arleng Hijan ahem si free damji. Arleng hijan aphan si chok dam-i. Sitame nelitum lason pachache, nelitum asar ta nangthan pame. Je Arleng khei chinghon, Arleng hijan khei chinghon nangji pu ajoine si nelitum pini arni ta dojor. Sitame nanglitum jongsi, ASDC atum jongsi non APHLC ateng amuluk do pute nangtum ahem phridam-etpo, chok-etpo, theng-etpo, sender alek pai-etpo, aphu thanmir aduk teng-etpo, ting barak pachivek-etpo. Sitame nelitum abangke laso karchar abangke nelitum ingni hanghe, APHLC pen ke. Lasi nelitum ke ahok khei aphan ke chesong apotsi, nelitum ke khei aphan chesongvetpo, longri longpat aphan chesongvetpo, nanglitum kedamtang ASDC ason ra jakong do lima pu amat ja Arleng hijan aphan chitum group laso akam ke klemkle. Lasi nelitum APHLC pen nangphan pulo, laso ateng alam kaningje abangke nangli methang ta chitherak nangji ma pu. Nangli ot adur chelar tha, ASDC ahut adin akai pen non chelar chot tha. Halaso ateng ASDC a-movement ahut ateng nangli chematha beri. Lasi nelitum APHLC pen sodak pen nangliphan nangpulo, nangli sonson amonit kedo-o ajoine helo, halaso ta ASDC atum sitame party kachethak nanglo. Khei kachinghon ave, longri cheraikom ave, Hemprek aphan ahokpet keklem ave. Sitame nelitum abangke lason kali. Pen nelitum haidet le pute, nangli sonson kematha amonit aphan ke, nangliphan kematha nangpachelar un. Athema nelitum nangkechok nangketheng pen ta kali. Nelitum keklem kedam alongsi nangli nangchitherak dunset nangji, je ahok khei chinghon nangji pu nangli. Hala nelitum APHLC keklem kedamlo, nangcharlidun tha. Pen nelitum nangthanponji, kosonsi khei kachinghon nangji ma, kosonsi longri longpat cheraikom nangji ma, nelitum APHLC along nangcharlidun, Daniel Teron. Nangli thekthelang. Non ateng pute oso hichiven ve ason nangli media along vangpo, nangningje taptap nangje phruphru. Labangke nangli political a-leader manu nele, pen nangli batai pharo jonmo nele. Lasi nelitum nangpuji abangke nangli chelarnoi kematha, lapen thekthe pute nelitum APHLC along vang-o, nelitum nangthanponpo. Kosonsi lam kaningje nangji ma, kosonsi khei kachinghon nangji ma, kosonsi ilitum longri longpat cheraikom nangji ma, pen koson pensi ilitum ning isivet Karbi atum kedo thekji ma, kosonsi kecherap kachito nangji ma, labang nelitum APHLC pen mesen nangthanponpo, anlote nangli non ason keningje tap pu abangke, ningje tap telo kevangji lang anke, akimi alam si nangli ningjepo. La-an alam ningje si neli lam thengton palo, kardom.